Ohayo Sekai, good morning world. I'm Shota Sensei. How are you guys doing? Today I'll talk about my morning routine in Japanese later on. But in the first half, I will do a little tutorial of the essential words you might use at restaurants in Japan. So as usual, in the first half, I will do a lesson in English. And in the second half, I will speak in Japanese as slowly as I can. Alright, so let's get started. And imagine the case where you visit Japan and eat out at any restaurant, and here are some words that you might hear at restaurants. And the first word that you might hear at restaurant is いらっしゃいませ. いらっしゃいませ, meaning welcome. Yeah? And typically after saying いらっしゃいませ, they will ask you how many people are in your group. So that's 何名様ですか in Japanese. 何名様ですか? 何名, how many, and sama is a platform for that. Okay? And if you just visit the restaurant alone, you could just say 一人です. 一人、二人、三人、四人、五人。Or sometimes 6人、7人、8人、9人、10人, but yeah, or maybe more than that. But typically, I go out, I dine out with my family, so usually I answer 5. So 5人です。5人です。And usually they will also ask you お子様の席は必要ですか? お子様の席は必要ですか? Yeah. This is what's unique about dining out in Japan, but there are some seats only for children. So the kids' seats, yeah, they are like, small ones. And yeah, usually Japanese restaurants offer this child seats. So and yeah, they usually ask me how many child seats would you need, and I would answer 3, please, if you don't mind. But my eldest daughter is like tall enough to sit in a adult ordinary seat, so sometimes I would just compromise and say just 2 of them, or even just 1 of them. So and I will just hold my son, my second child too. But anyway, so they would ask you how many people are in your group by saying 何名様ですか? And all you need to do is just answer the number plus 人です. So 3人です、4人です、5人です. And I'll let just before and while until the end of probably like 2018, you could smoke anywhere at restaurants. So, but now that the law has changed and smoking has been restricted, now 100% of Japanese restaurants, smoking is prohibited. So, but there are some exceptions where there are some smoking areas at restaurants only if you need to. In that case, you can ask 喫煙席はありますか? 喫煙席はありますか? Meaning, is there any area where you can smoke? Or you could also ask 喫煙所, 喫煙所, meaning a smoking area or the smoking room. But anyway, after that, they could
give you this menu. Yeah. One thing I found really funny was that menu in Japanese, it means that, the list of the dishes that the restaurants offer. But if you say menu in Italian or any Latin words, it means this course. So I was surprised to hear that fact, that typically you could just ask them メニューをください、メニューをお願いします。Yeah. And my recommendation is ask what's your favorite, or what would you recommend. So in that case, you could ask by saying おすすめ. Yeah, this is an important and useful word. おすすめ、おすすめ。おすすめはありますか? Or おすすめは何ですか? あなたのおすすめは? Yeah, I always ask this question. Actually, whenever I visit any restaurant for the first time. So おすすめはありますか? おすすめは何ですか? And then they would, some people might be confused, but yeah, they would just be friendly, open, and just tell you what you should order. Okay, おすすめはありますか? おすすめ. おすすめ directly means like your recommendation or suggestions. Okay. All right, and there might be this case that due to your allergy or due to your religions, there might be some ingredients that you want to avoid eating, right? For example, if you're allergic to shrimp, then you can say エビアレルギーです。アレルギーです。I'm allergic to shrimp. Yeah, or just simply say エビは食べられません。私はエビは食べられません。I cannot eat shrimp. Yeah. Or also これは何のお肉ですか? Yeah. What kind of meat is this? What kind of meat is this? So that you could avoid pork if you are Muslim, right? Okay. And typically Japanese food includes some kind of fish, or fish for broth. Yeah. And there was this case. There was exchange student from Europe, and he was allergic to fish. So he was trying to avoid eating raw fish, but he also needed to ask, did you use fish for this broth? Right? So in that case, you can say 私は魚アレルギーです. I'm allergic to fish. Yeah. So I have to avoid something with broth which was not generated from fish. Okay. All right. Now that you have your order, you have decided what you would like to order, then all you need to say is just ください. ください, meaning I would like to have this, or may I have. Yeah. をください. So, for example, 定食ね. Okay. So, とんかつ定食をください. とんかつ定食. That's my favorite actually, but that とんかつ is like a fried pork. And 定食 is another important word for visiting Japanese restaurants. But 定食 means like the combo, yeah. And typically, if you order a 定食, you can have both rice, or ご飯, and then miso soup, and sometimes tsukemono, the pickles, Japanese pickles, and then the main dish, this time tonkatsu. Okay. And another case, if you order fish 定食, 魚定食, then they will serve you rice
miso soup, pickles, and then the main dish, fish. Yeah, whether grilled or well cooked. Okay, so teishoku is another important word. And then now that you have made your order, they will serve you the teishoku. And in this case, remember to say いただきます。いただきます。Yeah, whenever you start your meal, いただきます。And おいしい、おいしい。おいしいです means it's good, it's good. And also at the end of the meal, you say ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。Yeah, remember those three important words. And another word that you might want to remember is おかわり。おかわり。Yeah, おかわり directly just means in a substitute or another cup of. Okay, so if you say お水をおかわりお願いします then it means you would like to have another cup of water. Okay, おかわりお願いします or if you would like to ask another cup of rice, then you can say ご飯おかわりお願いします or another cup of noodles. Now you could say おかわり, but there is this specific word for another cup of noodles, especially in ramen, which is 替え玉. 替え玉, okay? 替え means substitute, and dama is how you count the amount, a certain amount of noodles for some reason in Japan. So remember, you could say おかわり for ramens too, but it's better and it sounds more fluent if you say 替え玉 when you order another cup of noodles at ramen restaurants, okay? Alright, and at the end of your meal, remember, you don't need to pay tips in Japan. Yeah, whether good or not. In Japan, you don't need to calculate how much you have to pay for the tips. Yeah, it's all included. Okay, just say thank you to the staff working out there, and you can say お会計をお願いします。お会計をお願いします meaning check please. But normally, at Japanese restaurants, there are it's all automated, so you don't need to say check please. But all you need is to take this receipt to the register, or just go to the exit of the restaurant, and they will calculate how much you need to pay. And almost not all, but a lot of Japanese restaurants are now credit card available, so you can use credit card or any other payment nowadays. But there are still classic and legacy Japanese sushi restaurants or Japanese tenshoku restaurants which only accept cash. So you gotta be careful for that. Yeah, compared to other countries, Japan prefers cash money. I'm sorry about that. Alright, so to wrap up, there are many important words that you could use at restaurants. For example, おかわり、おすすめ, and another cup of noodles, 替え玉. Alright? Oh, and I forgot one word. おしぼり. おしぼり. Yeah. おしぼり is a little unique, but typically when you say おしぼり, it means wet towels. Yeah. And Japanese people use it for wiping your mouth, or sometimes wiping
the table, okay? So おしぼりね。おしぼりは何個いりますか？ How many wet towels would you need? They may ask you. So you can just say, I'm good. I don't need it. Or just say one or two, okay? All right. This is it for the first half in the tutorial. And in the second half, I'd like to talk about my morning routine. Yeah, again, I could talk about this for like hours, but I will try to speak in Japanese, natural Japanese, as slowly as I can, alright? And if you have any questions, just ask me on the comments, alright? はい、じゃあこれからね、日本語で話しますよ。今日は僕のモーニングルーティーンですね。朝の習慣に関してお話しします。実を言うと、もうね、10年くらい続いてやっている、もう10年ずーっとやってるモーニングルーティンもあれば、なかなか続かない。やっては続かないっていう習慣があるので、これらそれぞれお話しします。はい。まずね、僕のずーっと続いてる習慣は、2つか3つ、もうちょっとあるかな。まずね、毎日30分以上散歩しますね。30分以上。だから、だいたい40分ぐらいですね。散歩します。で、ポッドキャストを聞いたりするのが好きです。音楽よりも、なんかね、新しい情報を聞きたい、知りたいっていう風なのがあるので、僕はいつもポッドキャストを聞きながら、散歩してますね。もうこれは、どれぐらいかな？もう5年以上？もっとかな？本当に毎日続いてます。旅行中も散歩行ったりしてますね。はい。続いてね、journaling ですね。journaling。ジャーナリングは、日本語で多分ジャーナリングかな？いろいろな方法で書くことをしてますね。そう、こういった形で、紙に書いて、で、それをファイリングしていくっていう方法もやってるし、とてもね、パーソナルなことに関しては、ちゃんとノート、後でこうトラックできるように、書いてるんですよね。でね、この時間僕すごく好きなんですよ。アイディアが浮かぶっていうのもあるんですけど、不安とか心配事がすごくこう、なくなるような気がしてますね。だからこれは僕の中でもう必要な習慣。これをジャーナリングをしないとなんかすごいこうどこかで不安が起きたり、やっぱり心配がね心配な気持ちになっちゃうんですけど、ジャーナリングをすると確かに不安なこととか心配なことはあるけれども、その心配事に対してどう自分が対処するか、どうアクションするかが分かった上で一日を始められるので、その難しい言葉、堂々巡り to worry about the same thing repeatedly が the meaning of the word 堂々巡り but anyway 堂々巡りをこう避けることができるんですね。もう自分がこう考えたらこうするっていうのは決まってるから、同じことで何回も悩まないようになりますね。はい。なので、ジャーナリング僕大好きというかもうね、ジャーナリングが多分10年やってるかもしれないですね。僕が働き始めてから、社会人になってからずっとやってるので、10年以上ですね、やってます。あとはそうだ、大切なんですけど、瞑想。今、違う時計だけど、Apple Watch。朝はね、僕 Apple Watch なんですよね。で、5分間、瞑想してます。はい。やっぱこの瞑想をするとしないとで、どう変わるかわからないけども、朝さ、例えばこう寝坊した感じで、寝坊して、まずい、何か取り返さないとっていう気持ちで、もう仕事とかその日を始めてしまうと、すごいこうね、何かに追われてるような感覚になっちゃうんですよ。だけどこう、一旦瞑想して、ふーと、今から僕はこの一日を選ぶ、このアクション選ぶっていう風な、この、なんていうか、感覚、こう主導権というかね、なんか、この
the feeling of control、ね、of your life。なんかそれがあるとすごく毎日楽しいですよね。だから瞑想をとてもやってますね。はい。でしょ？だから、瞑想とジャーナリングと散歩ずっとやってるんですけど、実は朝食僕ね、食べないんですよ。朝食僕食べません。いいのかな悪いのかなわからないんですけど、実はね、5年前くらいかな ?6 年前僕すごく太ってたの。もうめちゃめちゃ太ってました。お腹も顔もブクブク。で、その時に、なんだっけな、バターコーヒーっていうね、なんか少し流行ってたんですよね。だから、you only have butter coffee for breakfast and nothing else. You don't eat anything. And it actually worked. なんか、すごくね、良かったんですよ。それが、僕には合ってた。で、最初のもう1、2週間は、もう朝お腹減って、もう、って辛かったけれども、もうね、みるみる体重も落ちていったし、なんかね、仕事のパフォーマンスも上がった気がするんですよね。思い込みかもしれないけど、すごいこうなんか、研ぎ澄まされた感覚があったんですね。だから、その時から、もうずっとそう、続いてる。もう朝ね、食べない。でも旅行で、その家族みんなで食べる時とかっていうのは朝食べますけど、もうそういう機会がある時以外はね、本当に朝食べないですね、僕。で、お昼と夕飯はちゃんと食べるっていう感じですね。はい。だからそっか、朝はコーヒーだけっていう生活もずっと続いてる。で、続かないのはね、やっぱ起きる時間。これがね、早い時もあれば遅い時もありますね。まず僕ほら子供が3人います。小さい子供が3人います。5歳と2歳と1歳。ちっちゃい子たち。で、子供たちより早く起きるためには、そのアラーム、目覚まし時計は音鳴るとダメですよね。子供たちを起こしちゃうから、もう Apple Watch のアラーム、この震えるだけのアラームで僕が起きたら、その子供たちを起こすことなくこっそり部屋を出ることができるじゃないですか。そう。なので、それで起きてるんですね。そう、日本はね、これ多分日本だけかもしれないんですけど、子供部屋で寝させないんですよね。特にこう、小学生とかに上がるまでの小さい子供たちは、お父さんお母さんと同じ部屋でね、布団で寝ます。これ多分、本当みんなそうだと思う。僕もそう。だから、僕と5歳の娘が隣でここで寝てて、布団でね。で、ここの布団で、息子、2歳の息子。で、1歳の娘。そして奥さん。この5人で並んでね、寝てるんですよ。一つの部屋でね。でもこれ多分、アメリカとかだと信じられないですよね。アメリカとかだと、多分もう小さい時から別の部屋で寝ると思うんですけど、日本はね、同じ部屋で寝ます。But anyway, 僕はそのApple Watchで起きますね。で、少し、なんていうか、たまにね、毎日5時半に起きるときはあるんですけど、やっぱり寝る時間が、大体僕早いですよ。10時とか10時半には寝ますけど、少し遅くなっちゃったりとか、あとやっぱ子供がさ、夜中、目が覚めて泣いちゃったりとか、あと病気の時に吐いたりしますよね。そうすると、眠る時間を途中でこう削らないといけないじゃないですか。なのでそれがあるので、なんていうか、そういう時はちょっとやっぱたくさん寝ないとなって、7時半とかまで寝ないとっていう時もあるし、だけど早く寝た時は6時ぐらいに起きようっていう目標があるんだけど、このね起きる時間は僕はね多分ロングスリーパーなんですよね。ロングスリーパーなのであんまりこう決まってないなーっていうところです。でもかといってなんか夜型の生活でもないし、割と早めには起きてるのかなと思います。7時とかそういうぐらいに起きてるけど、5時半の時もあれば7時の時もあるっていう感じですね。はい。で、やっぱりね、田舎に移住して大きく変わりました。僕東京にね、最後、島根に移住する前は東京に住んでたんですけど、東京の時はさ、起きる時もなんかもううるさい。
し、なんか空気も汚いし、なかなかこう散歩しようっていう気にもなりにくいような、すごいこう大きい街のね、なんか独特の感じがあったけども、もう今はすごく自然がたくさんあるところで、朝散歩して、で子供たちと少しこう遊んだりとか、公園に行ったりして一日を始めるっていうことができているので、すごく幸せです。はい。もしかしたらごめん、今日ちょっと早く喋りすぎたかな。Sorry if I talked too fast in Japanese. I'm sorry. I'll try not to speak fast next time. Next time I will try to speak as slowly as I can, especially when I'm speaking in Japanese. All right. So if you have any questions or opinions or requests on my podcast, you're always welcome on the comments. はい、今日も聞いてくれてありがとうございました。Have a great day. Bye bye. またね。